RUGER SR9 ini di 9 mm Ruger. Kebetulan yang saya punya ini yang 2 tone, stainless steel, bawahnya polymer gun. Ini sangat basic sekali. Kita akan coba. Ini ada striker fire gun kan, sama seperti Glock MMP. Kita bisa lihat belakangnya. Oke. Berarti kita bisa melihat ini ada manual safety. Jadi manual safety red berarti siap menembak. Atas berarti lock. Oke. Sekali lagi ini 9 mm Ruger. Dari factory-nya 3 dot sight. Nggak begitu terang. Tapi lumayan untuk senjata api kelas bawah seperti RUGER SR9 ini. Ini sama kelasnya seperti Glock, tapi saya kira bukan jauh lah, sedikit di bawah kualitinya dibandingkan Glock. Karena apa? Triggernya nggak begitu enak, nggak begitu crisp. Reset triggernya masih sekitar 5 sampai 5,5 tahun mungkin. Double action. Jadi ini kita bisa melihat ini ambidextrous magazine release, oke. Jadi fully ambidextrous. Tapi slide lock hanya di sebelah kiri untuk right-handed guy, oke. Stainless steel bisa didapatkan di stainless steel ataupun yang hitam, dua-duanya. Dan atas sekali lagi ini adalah stainless steel, di bawahnya adalah polymer plastik, oke. Kita bisa ngelihat serration triggernya seperti Glock. Jadi ada 2, ini ada safety 1, safety 2, dan blocking pin. Of course there is another safety over here. Ini bukan night sight, jadi sangat biasa. Barrelnya panjang 4,5 inci, jadi nggak berapa panjang. Bukaannya ejection port, dan ada load indicator. Jadi kalau ada peluru di dalamnya, ininya akan nonjol ke atas untuk menandakan bahwa ada peluru di chamber, jadi harus hati-hati. Oke. Kita bukanya bagaimana? Bukanya caranya, ini of course unlock, slide. Ini kita dorong ke bawah. Jadi seperti HNK USP. Baru kita ambil. Buka seperti ini. Dan pelan-pelan, of course. Oke, segini kita bisa lihat atasnya. Slide spring. Ini baru, belum pernah ditembak. Dan barrel, oke, 9 mm parabellum 9x19 NATO. Atasnya sama seperti striker fire yang lain. Jadi semuanya expose, blocking pin, dan trigger pin. Oke. Caranya memasukkan lagi, of course, seperti biasa. Masukkan barrel, spring, dan masukkan lagi. Oke, lock, masukkan ini ke sini, dan jadi ininya harus di close, extractornya sama seperti MMP, oke, Smith & Wesson. Jadi seperti ini, kita kembali, semuanya berada, semuanya, oke. Jadi ininya kayak P99 Walter. Jadi ini kalau tidak ininya ke belakang, tidak bisa ditembak. Ininya trigger pinnya akan di belakang dan akan di depan, tidak ke belakang. Begitu kita siap untuk menembak, ready for fire, double
single action only. Ini ada trigger pin di belakang, jadi kita bisa raba juga, sama seperti Walther P99. Oke. Sekali lagi. Oke, 9 mm Luger XR9 di 2 tone.